Hello mga kachika, ako gali ang inyong chikadurang ilungga. May tinapusan, pay waay itubra, ti abi. Karon, hay si chikadura waay itubra no pa nagmantiner katakway sa katramnanan. Timing lang gid nga pagpanakway ni chikadura nakatakas lang sa takwayan kag magbundak ang uran no pa waay tanan nabasa. Mga kachika, sa takway anay kita mapatupling hay manaan mo ginarado dun tuya ang tramnan. Ti waay ro ako ti mabuol tuya nga tangkong nga apan-apanon kundi takway dulang ang mantiniron ti abi. Manami bala tulad mga kachika ang takway ko nga napamuol maralabog kag daragkel ti abi. Ang natakaan ko lang mga kachika sa takway maglimpyo hay ang imong tudlo baw nagapara mula kahigka. Pagkatapos kay isa katuig nga kiskisanay kadayang takway nakatapos gidman kita tigin gisa tado na nga ton nga takway manan mo medyo gabi dun tulad ti mabudlay way taton ti suga ang ginapasiga ko lang sa akon nga ginadaha ang flashlight ka akon nga cellphone ti abi. Mga kachika, basta takway gani kag apan-apan nga tangkong sulit-sulit nga dapli ni chikadura. Ano kani ang sitwasyon ni chikadura kada abi sabtan ninyo sa comment section ti abi. Mga kachika, hindi lang taton magbutang kag ginamos manan mo baw durogin may allergy sa ginamos kag ang iba tanan hindi tana kauyon kabahaw kag ginamos ilam pamatyagan ko gani takon kag ginamos do perfume anda tanda ay tanda na hamutan daw kuan andang panimaho ay ilam oyster sauce lang anay mga kachika ang aton nga timplada sa aton nga adobo nga takway ha. Pira lang tana ka minutos mga kachika daha don tanarang atong takway nami tana takway hay bisan way timot unto pwede mo timo maligong ligong ay diretso tulon mga kachika manan mo madanlog hindi ka don sagad usap tulon gulpi Tapos mga kachika ay may nabilin ako nga pinamarhan nga tamudyos ginapamara ko sa iba balaway ko dong ginlanggawan manan mo duro tanang na frozen ko nga iba ti amuran ang gingamit ko tapos may mga iba duman nga bag-o nga ulhot tulad no pa tigindugangan ko duman to sa puno na manan mo ang iba mga iba kang una gina-preserve ko ra tanang mga kachika para nga kung hindi ka pamunga ang akon nga iba may bulon takon nga iaslom sa sulod ka freezer nami pay nagatinirman hindi man mabuol ang ana nga aslom manan mo kapira ko ron daya matistingan ti may burulon duman kani ako tuya nga iba mga kachika hay i-frozen ko duman tana manan mo kanugo nagakarahulog lang ti baw akong kisawa ay kitat pang aslum bala akong kisawa ay tlabog white batuan white kamatis ti kundi may iba kita nga paaliwansan. Mga kachika may yapon tatan may takway kita perti ka namit kag tapos ang aton bala nga pinamarhan nga tamudyos susolve dun tanang aton nga iyapon pay sige kita ay duman kita sa rumaan mga kachika babay.